Ntasinziire emitsinde ka ngabura omu mabinda nseetwire na rukaka na rutanyangarira karwana omu biita bya mukoma kagongi na beecumba yaija rutazagira nyakumirwa. Yaayanga rutazagira ba mutoni ababaire bihembire kagando yaija na kuhungyera nakutona rutakakaza. Rutakakaza akeetuura omu bazagiire ba mutooro na muzoora kaishanga ekajuga n'emitavu kugyenda kanyina ebigwa karekyera bakatwamukaho rukanja. Rukanja yatuuka na Rwantuura nahurira ebiti nibindenga kayenda yakoresa endwano na Rwabuyenje Mutungi yaabatamuuza ekibero na Rwamushaija Mugondi. Mbwenu nawe akabeegyesa emitaburo na Muzoora shi ninkunda abajuna nte na Ntooro nkabihimba Buraire Bihembere Kagaaga Bakaba Mwine Ribareegyera. Hati Ribareegyera tiwaceceka omu buga ngu iwe na Nfuuha Rutaiha Kagungira Masiiba na Mutaga Mutooro Rushama Ntukanisa Mutana. Mbwenu akagizagiza enteeko nungi Kabura ekikomi yaagaburira Kihembere na Kabura Kanakutona Mwesigye. Mwesigye niwe yaahuuza n'emitsibiko bombi weena Rugasira rwa Kitabi akasirikira n'enshubi ya Mutaga Mugungu akagiriisa ngu batamugaya abayooyo. Mwanya w'okuhimbwa igura ntaseetwire Rusharaza namusiima tarangize Nyakihogo ngirira Rutanga na Ruteera. Ntafukaana baatangaaza ababaire bariho Rukabuka na Mpabo baatsimba enteeko y'okugamba ente nkabushukana nkamuha abuhansi nibateebaho okubyama. Bakaba mbagambira ebya Mwesigye na bambanza abo ku baashomire baajwara diguri kyamunongi erifungira bwa muntu akagabonyetsire mumwekokora kyakuzire. Kasi na kyakuzire bakainamura enyana z'amayenje eizooba ryatunama ryasirikirira ryagarama ryarugaho ryarenga. Bamuteerera omu ngaro baagira ngu naabasingisa ente nungi ritaruuma yaireho omu nzigu na Rukainama rugabirana nitwenda kuza omu ihanga na Rugasara rushokyerwa Kainama nigamurenga ritakangwa mijigaijo nariramira. Kazaara omwami Kacurucuru rukazaara. Kanshika ogabungirira embabazi mbwenu kandi. Eri izooba yaagira ngu ni bishatu ngu n'ebyevugo tikyevugo. Okwo yoona shi. Mbwenu nyowe ngira nti ente ezo mbyenda kibyakarambi murikaitungamu. Yabare taata. Ente ezo mbyenda kibyakarambi ikasiiba ikondogoize baturarikire omu buuro gw'okubinga Tanzania amazima gahika omunda zagiihemu emikono igomora nte na Kanyangi zasiibura akarambi. Ekaitungye tata. Ikasiibura akarambi zamanya ngu tiyakiri nsi yaazo zasikimbaniraga n'omuri ry'engoma rya Mukiika zatonzya zashasha zayagirana n'amafuuzi ga Kakondo. Kaitungye. Ikacwekanisa omushekye nigutema eiguru ekijiji kyarabira kyaguma kitaibaasikiire. Yabare. Tukaiteera enkoni yaatubuza zarimbiika zaganugwa ga bushungo bwa kitanda igumize ngu ago n'emikaratano gabandamu. Yabare taata. Nkakwata amaguru nazeshengyereza nanana tikaikiriza nagamba naza aha kugabwa nabaire ndi munywani waazo. Yabare. Nkanswera enfumu nto waafa nagyenda amaguru gakashangwa gatamugayo. Nakanyanjuze naimwe tuhembe omu Kyabashende na Kamuhangi obundi muye Kabweru muhafu azaare Nesinga arabira Rwembogo. Rwaryakateba nangwa Washoti yaitambira yaihereza akatambwa omuyaga gwairengyetera Washoti zaaza kureeba omunda yaisinza. Abangizi n'abataka baahwa ahansi baatutabaariza ngu kandi shi nimwenda kureeba ki manya amashabazi garaire gambukire gatusangiire gahembire omutwe enkwanzi na kakureijo. Otwe enkwanzi na kakureijo zaakondogoza omu kikoomi zaashobashoberwa ente za Mugisha na Rusharaza gaagabwa gainagireho. Ogu akatunga ka kyansi gaagira akarembe abataka nyamarungi baagaikiriza ngu gashembeere omu rukunguru rwa Kamushumba. Zo zaashobashoberwa zaagana ekyanga, zaabura obutooro, zaahindika buhikiriza zaaraara nizeeteisa ekisiimo kimwe kiimuka kiicwire enshembe ebandaine. Amatsiko gaagwire omurwano itwe nk'abanyamibiri twamanya ngu zaajurarira nkye eby'abaikiriza bya Kayoora. Kwonka nazo zaagira akarembe baaziikiriza ngu ishembeere omu gweshe ritagatsana beeyangira ogukondogoize gwa Kinami na Bwizi. Amabega gainikwa zaagyanga Uganda ngu hoona nayo Kabutare Funda ka yaabaire magombe ogukondogoize gwa Kinami. Akashaba eshaara yaazo Kabwazo yaahikiirira ekibari ky'okugaruka ry'engoma rya Mukiika bakakireeta aha shaaha aha mwenda. Nkajuga amaraka maraingwa nyowe naamanya ngu ekyo n'ekitenderezo zaasiiburika zaasiima Ruhanga. Nkakwata amaguru naikomakoma nti obuhame bw'okugaruka owanyu ry'engoma rya Bukiika. Mpaho nangwa mwabutunga kwonka timureka nkaboosesa mukooga egi ngoha ei mwehirira ekindo rweisinza. Obundi ku mwakugyenda nimwerandireera kushwara omuri bagyenzi bangye ogwayera engaro gwaminyangarira. Tokworeka n'omu itumbi zaavuuya na bwasho tizateerwa enyamaishwa zaayezirikira n'aha mushekye zandemuuza naanye naayekaita butakaseesire nyakumirwa. Nkatuuka n'omu nyambukiro naagira obwoba bwasho tiniihendana. Naahiga orubaju nti nimwirooko mutaahe muri atabuurwe amaasha ga Nyamuhanga emihanda ebiri yakakura eijo. Amazigo ga Kabugondo ebiyombera byagamba omutsindo gwanihiira zaasirikirira omu burembo bwa Mucuucu naareeba ngu yaaba ntagayo. Ikemerera ahaiguru zaanaga amaisho zaareeba orwazi rw'abihiigi rwarushasha eyosire neesya neefuuka neecumba neeraara. Ikajuga amaraka maraingwa naamanya ngu zaasiiburuka zaasiima Ruhanga zaayeteera enjungu. Ikeeshika omu nte zarusharaza na rugabura bakagabwa batugira amabega baaguma karamba amasyo gaabo gaaguma guhundiriire ogw'oburama gwaba. Ikajuga nk'aga magingo abantu baagira ngu nimuhuname bantu mwe tuhurire ezo nte zaajuga aga magingo. Ku baabaire bakiri omuri ezo mingo yaajuga amaraka ashaturwire akyakyarihaya yaakunga baamanya ngu nizo zaataaha akarambi zaaginywa ndyecunda. Amatafari na nyabuziba zaanabiirengirwe orunaku. Batemagana niiruga omu kisiibo orw'emibazi rwa Ndembezi. Amazigo ga Kabugondo zagihindura dansi Ringara yaraara nehogoza ayekuritsa ekibingo kya Rubondo gw'edembe gwa Kanyangi. Zashuubura mihembe endabo zaayo z'emyenda zagorora zateeza vaazi Rutabatiine omugyema gwirarikire rwanamira rwa Kabingo ag'endaaya. Gantuura zagororoka omu kikoomi kikyererezi nayehikirira akakoni neikimba eriisho naikuratsa amaisho ndi mukamaazo neicurira. Mbese eriizooba mwaza kushemuura amasyo gagyemera orwanamira rwa Kabingo obw'emizi obwakamira. Yaranywera kwonka zagabwa nizenenya ahabw'abashaho n'abataka kuzetomboitera zaija reeti neiriga hare omu rutindo rwa Mukiika. Kuzayemereire ahaiguru omu buhashaana bwa nyina abarongo yehimbya akarambi negamba nk'engoma. Yaguma agumize ati didididididiidi amazigo gagumize ngu cacacacacacacaca bwaiza ahari obuhashaana bwa nyina abarongo. Aketeera omu ngaro nikireetana naaho ahansi nayooka nabatangirira atahereerekaine. Engamba y'abaganga ekanihira nibaigyema enkoni y'abayambi ekatibiza nibaishekyeza baigyemera omushaaha nkye emiziga n'emiyakaaba. Agara amaato ga Kabondo na Bugingo gwa Funda gwa Muraaza. Etaze neekwengyeza kandi kanaaho neegyakiira. Rukunga rwa Mishaki Mujegi ecumikire neeteerwa. Ebiriza bya Kyaga Kibamba n'omurumuna Muranga Rusiimura amaraka ashatu ga Rwira yaaruga kutanuka kya Kyakihinga. Yaagaba yosire neegirwanisa eri ekihinga eri ekipinga Rukunga amaraka ashatu Rwira ebingire kya Kyakihinga. Baiheereza Guuri zasinga amasyo goona ebitanka bya Migyera zatsimbira ente za Katagwa na Bukyekera zaikwatira omu Kyabaine zina Nkongooro. Obushungu obwo nibwo zaaza omuri ivo ikatandika kujigaija nk'enyembwa kya Kikondo Ruraingwa. Nkakekweya bihogo bya Kyagamutungi nka Rwanduuza bihogo bya Nzaza. Nkashita z'emainje ga Kyarerekire ekiihwa ky'enyamuhanga biseere Kagabo etembire Kabango yagizaaraho Kaganga. Eija ryarinaga omukono Mutuuma Ibango Kaganga waija kandi rikambya aha maisho. Abuza imuka zangire ery'engoma rya Mukiika waimutsya ekiniga oshunguhaire ngu niho amanyarwanda gatsibangire bare. Rupanga amagumu obwo wamariirira wagyenda na rumosho rwa Rupanda erega n'omugongo gw'enyanga eitaka tsibangire. Orumbe obwengye n'amagyezi ngu itwe enkora y'ente za Kabanda na Karahamusinge rwishuka omu bwekiiko bwa Rushashakare neitaranga. Orumbe naho za Rubondo Muhamudu atakainikiize nakiibara kya Kyarupampa n'endwara akagarura. Yayanjura ebibara aha geeti ya Rukundo nihakuumaho kya Kyakuhendeka wagamba omurimo oguzakuhaire. Akamugira ngu eiziina rya Mutuuma Ibango nyowe Kaganga bakagabo barinyeteera ekirigambo omu birengo izaara bya Rukangaso Kashoteeka eizaarwamu. Orurimi rw'ebyoma ngu ebe niyo yaaguma neebijwara rutuurwa obunjuure bw'amajugo bakaba bareere bagagyakire bagajwekire kya kyabintagaire. Kaija kitaze maingi gakyarerekyera rireetwa obuhinza niirwana rwetwara emirara ente zagiteeraho zoona zagitiina. Ekacwa eigyezi rya Mutuuma Ibango Kaganga ekagabwa egiikariza kanseere kangira ogw'omu maguru ka Kabanga tokagabwa okwikariza rajagwe katunga ez'okurya sikotinga epingaine na byakagumba. Ekaza aha koosi y'okushoma kandi y'oburwani yaagiheza etagwire yaahurira n'enkora erikumwamwatikana bagumize ngu twaba twona gakyarikangarana. Akaziga obunyaatsi butaine nkora zasiiba eitagara eriho rikota kyakyarikanga okujura rijoga ekyanga ebirengwa omu kishara erazigariire enyamarungi kangambe rukunga. Rwagumisiriza eyazairwe na rinyogosa kiroko ky'enkobe ekyo kyakabeere. Nkaza aha nshando ndwaire naayanjuza yaagimpeereza naamuheereza orunyigi rw'amaju g'omu bizaano nimwebaza. Bamwe abatahaana nkoni baarabira ngu bakaayetegyereza yashemeza engonzi y'ekinyaruganda ahabwa Mishaki na Ranisa baamanya ngu nitukundana. Abarwaza babaire nibampakanisa riteera obuyaga eigomokyeire rifuka rwa Rwemibazi. Mukama ampeereze.